Nihin thawhṭhan ni ah RVA in Pathian bia thazaang a latu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin kan relmi Genesis a ngan 22 a hme pakhat ding 14, Rom a ngan paruk a hme pathum in 11, Gospel Matthai a ngan 28 a hme pakhat ding 10 chung i tlanter ka duhmi thihnak cu a donghnak a si lo timi in thazaang la hna u sih. Voikhat kan relmi Genesis a ngan 22 a hme pakhat ding 14 chungah Isak raithawinak kan hmu. A pa nih a fapa Isak khanthawinak ca thing cu a phawter i Moriah tlang le an kai. Ka pa me le thing cu a um ko, khanthawinak ding tuufa tah khuazei ah dah a si? a ti. Ka fapa, Bawipa nih a khan te ko lai. Isak cu that ding kalpimi a si, sihmanhsehlaw Isak a luah tuufanu te a thi. Isak a luah tu a thi. Isak cu kanmah kan si. That ding kalpimi cu Isak a si ko nain Isak a luah bantukin kanmah vialte zong thi ding biakhiahmi cu Jesuh hi a si lo, kanmah hi kan si. Kannih kan luah kan caah Jesuh a thi. Jesuh cu sualnak a ngei lo, kan sualnak caah a thi. Korin kawhhran ah a ngan 15 a hme pathum. Nihin kan caah Jesuh a tho ṭhan cang. Alleluia! Thihnak cu a donghnak a si lo. Jesuh thihnak in thawhṭhannak nih thihnak khuamui cu a hrawh cang. Thithiam lomi nunnak thar a kan pek cang. Alleluia! Thlangkhar lungpi cu Jesuh nih a ṭhial cang. Sualnak nih a khuhmi vialte kan sualnak cu vailam tannak ah khenhchih a si cang. Sualnak sal kan si tinak hnga lo caah a si. Rom a ngan paruk a hme pakua ding 11 thihnak cu a donghnak a si lo timi hi nihin kan Bawipa Jesuh nih a langhter. Exodus a ngan 12 a hme pakhat ding 14 chungah a kung zali Izipt sal cangnak in luatnak puai an tuah timi kha kan hmuh. Cu bantukin sual sal cangnak in nihin hi kan luan ni a si. Luatnak kan hmuh ni a si. Kan caah phih khawh lomi ni a si. Sal sinak in luatnak, zawtfahnak in damnak ah, thihnak in nunnak ah, lungretheihnak in hnangamnak, Sual sal sinak in Pathian fanu fapa sinak nawl kan hmuh ni a si. Hallelujah. Jesuh thihnak in a thawhṭhannak nih kanmah vialte kan zumhnak a fehter chinchin. Khrih cu thawhter a si lo ahcun kan zumhnak cu pakpalawng a si hnga. Sualnak chung kan um ko rih lai. Jesuh thihnak in a thawhṭhannak nih amah nih a dermi a bupi, a cawnpiaknak vialte kha biatak a sinak kha a langhter. Kan Bawipa Jesuh cu kan sual ruangah a thi, kanmah vialte zungzal nunnak hmuh awkah nihin a tho ṭhan cang. Alleluia. Thihnak cu a donghnak a si lo, nunnak thar kan hmuhnak a hram a si. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm.